Ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Kein karuo, eḷap kautiej im nōbar aolep utiej ñan rein rien kautiej bwe lead im kōrā rein, kōrā in senator rein im aolep kōjwōj armej ro ej kajjojo. Ajri ro ilo Long Island rein. Ajri jiddik ro redik tata. Raar jab baj kōṇaan pād wōt ke raar roñ nuuj eo, āinwōt ke Jisōs ej Kiiñ im laḷ, laḷ im iuṃwin laḷ. Unin leplep ad eañ kobatok ilo rainin. Kiiō koṃeañ ejjab reitok im lale rekka, koṃeañ en jouj im tōṇak aer. Koṃeañ en roñjake meḷeḷe ko aer eañ. Jino tata rej kwaḷọk aer yokwe, ale kein kajuon, kein karuo. Ij aikuj in kajjitōk bwe ña bar likkileplep. Joḷọk bōd. Okay, ajri rein renaaj ba, ale kein karuo aer, renaaj ikkure kōn juon ale jān Baibōḷ, āinwōt ke ereañ ejjab baj katak wōt katak ko ilo jikuuḷ ak eḷaptata ereañ katak kōn mijak Anij ej jino jeḷāḷọkjeṇ. Kein kajilu ereañ naaj ikkure, o kwaḷọk ale ṇe ereañ āliktata kijen aer Merry Christmas im Happy New Year aolepen armej in Ṃajeḷ, eḷaptata ajri jiddik ro āinwōt ke rej diktok in aelōñ kein ad. Koṃ kanooj in eṃṃool bar juon alen, leḷọk utiej im nōbar ñan jiṃṃaan armej rein me iban kōllaajrak title kein ad aolepen jeḷā ak koṃ kanooj in eṃṃool ami kadeḷọñtok ajri jiddik rein ilo Long Island. Meñe reiak, ak rej itok ilo ṃōṇōṇō. Koṃ kanooj in eṃṃool, bwijin kabbokbok ñan er. Jouj, okay, ekwe alo āliktata in aer en. Jouj im kallimjek er meñe ejjab jejjet bwe āinwōt aer ba, ajri jidik men rein, relukkuun, rejjab kōṇaan baj pād wōt ak rekōṇaan itok im bōktok jetōb in Kūrjimōj in kobatok ippān bwilōñ im kōrā rein. Im koba aolep rein rej bōk doon. Koṃ kanooj in eṃṃool, edein im kijenmej eo ej bar jidik. Āinwōt aō ba ke ajri rein ke rejjab lukkuun, ke ajri jidik ak aorōk eo in ke raar itok bōktok ṃōṇōṇō eo aer ilo jota in rainin āinwōt aer ba, we won't go until we get some. Right, ear tok ñan Bwil Lady and the team. We won't go until we get some. Ilo al aer eañ, ajri. Okay, koṃ kanooj in eṃṃool, ilo etan opiij eo eḷak an education kobaḷọk jikuuḷ eo ameañ edik ijo. Koṃ kanooj in eṃṃool ami ṃōṇōṇō in kadeḷọñtok ajri jidik rein. Koṃ kanooj in eṃṃool. Kwō leḷọk juon Kab bwijin kabbokbok ñan rijikuuḷ rein nejid jān Long Island Elementary School. Florina Harris, ñe kwōpād jañin, jouj im report tok ñan ijin ṃaan. Florina Harris, jouj im report tok ñan ijin ṃaan. Ekwe, ebwe allōñ jikuuḷ rej pojak ilo jọteen in rainin. Im ilo tōre in ñan ij anemkwōj in leḷọk iien in ñan Rairōk Rainbow Elementary School, RRES. Jouj im leḷọk juon bwijin kabbokbok. Ekwe, bar juon alen, iọkwe in jota, Merry Christmas ñan aolep, jān team Rairōk Rainbow Elementary School. Im ajri rein, ṃokta jān aer wōnṃaantak ñan ijin ṃaan, ikōṇaan ba ilo etaer, ilo etan jineer im jemeer, parent ro aer, eḷaptata staff ro aer, leḷọk juon Merry Christmas aolep, eḷaptata First Lady, im President eo an laḷ in ad. Leḷọk juon Merry Christmas ñan kōj aolep. Ekwe, Rairōk enaaj wōnṃaanḷọk, renaaj al ñan kōjeañ jilu al. Im jouj im roñjake itōn kein im ainikien kein bwe aolepeer im ṃōṃan. Koṃṃool tata, kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok. Ekwe ilo aer kōṃadṃōde music e, juon kōjjeḷā jān jeṃaan, Roy Seven Key, ewōr eṇ raar wōtlọk ijekaṇe. Im ñe kwōj kile ke ejjeḷọk key, ejako key ko aṃ, ekwe Roy Seven Key ippa, juon ej set ej toto kōn, toto piñe, im juon kein kappelḷọk bottle light blue. Im set ej juon ke key in file cabinet. Ñe kwōj kile ke ejako key kein ippaṃ, kwōj jouj im claim ijin ṃaan. Koṃṃool tata. Ḷapenta Elementary School, jouj im pok. Bar juon kabbokbok ñan rairōk. Ak eñin ej jeṃḷọkin program eo an ajri rein raar kōpeḷḷọk ñan jota in rainin. Im ñan kōjparok wōt iien, bōk ilo ta eo. Parent ro aer, rūkaki ro aer bar juon alen, lewōj naan in Merry Christmas im jeraaṃṃan ilo jọteen in rainin. Koṃṃool tata RRES, bar leḷọk bwijin kabbokbok. Ekwe kiiō, inaaj leḷọk iien in ñan Rita Elementary School, im ālikin Rita, enaaj Laura Elementary School. Eḷaññe epojak Rita Elementary School, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Jouj im kabbokbok ñan Rita Elementary School. Test. bwijin kabbokbok ñan Rita Elementary School. Ekwe juon e kōjjeḷā, juon e ajri ejako jinen im jemān iturin. Jouj im claim e jān ṃaan. Ajri eo. Mama, baba, jinen im jemān ajri eo, jouj im claim e ajri. Mama, baba eo, jinen im jemān ajri eo, jouj im bōk ajri eo ippān Joy Kawakami, jouj. Eñe kōttar ijin ṃaan. Ñe kwōj kile ke nejiṃ ajri eo, jouj im tok im bōke. Jouj. Ekwe en wanlaḷtak ilo program in ad, jen kiiō leḷọk iien in ñan Laura Elementary School. MIHS, jouj im pojak. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Laura Elementary School. Bar juon alen, ñe ejako ajri eo nejiṃ ituruṃ, jouj im claim e ajri eo ṃaan, jouj. Ekwe aolep im Merry Christmas ñan aolep ilo iien in. Kile aolep ro rien kautiej, irooj ro, aolep, Senator im kien eo. Eñūrkūr tak iturin lañ, āinwōt tak iturin raan etan. Welcome ñan Laura. Jouj im kabbokbok ñan ajri ro rej itok jān Laura. Kōmeañ ar aōtak ijeṇe tak ñan al ñan kōṃṃane juon special ṃōḷo ñan koṃeañ ilo Kūrijṃōj in. eṃṃan ñan bōk wōt meḷo ilo etan ṃaṃa im baba ro an ajri rein, jukjuk in pād eo ilo Laura, principal eo im rūkaki rein. Jouj im leḷọk juon kabbokbok ñan ri-jikuuḷ rein. Merry Christmas ñan aolep. Ñan baba im ṃaṃa eo, Jone ajri, ije ṃaan leddik. Ej kōṇaan juon jiñin violet, purple, pink, emaroñ ke juon etan heart, ekabwilbwil. Jouj im tok claim e ajri eo nejiṃ ilo ije ṃaan. Koṃṃool tata. Bar juon alen, koṃṃool tata ñan Laura Elementary School. Ekwe kiiō jen leḷọk iien in ñan Mājro Middle School im ālikin enaaj Ṃajeḷ Island High School. Ekwe jouj im leḷọk bwijin kabbokbok ñan Mājro Middle School. Oi, ṃoktata kaṃṃoolol, o, ṃoktata iọkwe aolep. Kein kajuon, ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol eo ekar mej kōn kwe im ña, ak mej kōn bōd ko aṃ im bōd ko aō. Kein karuo, ikōṇaan kaṃṃoolol First Lady im member ro, ak President eo im aolepen member ro ilo cabinet eo. Kōm lukkuun ṃōṇōṇō kōn juon kūr eo elukkuun ṃōṃan im kōm Mājro Middle School kōm ejjab baj kōṇaan pād ak kōm kōṇaan kwaḷọk ruo wōt al. Ruo wōt eṃṃan, ejjab lukkuun ḷọk, ruo wōt. Men eo ñe koṃeañ roñjake im bōk ilo ṃōṇōṇō. Men in wōt, koṃṃool. Middle School. Ṃokta jān aō leḷọk ñan ikkure eo āliktata, ikōṇaan bar lewōj naan in, ikōṇaan kakainene tok bwe Jone Roy Seven P, ewōr enaaj senwānōk. Kiiō kein kajuon ke Toto Peel, im elōñ kein kōpeḷḷọk bōtōktōk blue. Innām kiiō kein karuo, ej kiiō in filing cabinet. Ekwe kile ke ejako kii kein ippaṃ, jouj im claim-i jān ṃaan. Im bar kakeememej ñan aolep ajri jouj im jab jibwi light kaṇe. Koṃ maroñ pija tōreer, ak jouj im jab jibwi. Mama im baba jouj im jipañ. Koṃṃool tata. Ekwe, jen leḷọk iien in ñan Marshall Islands High School. Jouj im leḷọk iien in kabbokbok. Kajjitōk ñan ajri rein jān ṃaan, jouj im bar back jidik bwe ri-ikkure ro rej aikuj jikin aer ikkure. So, jouj im back jidik, jouj, jouj, jouj. Jouj im ṃōk jidik. Bar juon alen iọkwe in jota armej in Ṃajeḷ. Elukkuun dik, bar juon iọkwe. Ilo etan opiij eo an Marshall Islands High School, koba principal, staff, rikaki ro. Ij itok ilo jọteen in rainin ñan represent e aolepen kilaaj 11 ro ñan jino jepta in ad. Ṃoktata ikōṇaan kwaḷọk eta. Eta in Wilmer Joel, koṃ maroñ jeḷā kajjieō, ij jerbal ilo ṃōn nuuj eṇ. Ij grade level president an kilaaj 11 rein im barāinwōt editor in chief ñan school newspaper eo an Marshall Islands High School. Ak ijellọkin men kein, jelukkuun ṃōṇōṇō in kwaḷọk kiltan buñtōn kein an Marshall Islands High School. Ak ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, joḷọk bōd, ikōṇaan kile ritōl ro an ilo kien, First Lady kab aolepen ro kōrā ro jinen ilo aelōñ kein me raar kōpooje Christmas lighting in ñan kōjwōj aolep. Ej juon iien eo elukkuun ḷap an aiboojoj. Ak ijellọkin men kein ikōṇaan kōjeṃḷọke kōn juon roro. Ejememeshobi ṇa iaar in tōpar. Epiṃanṃan e ro bwil, ro bwil. Ejeḷā mejān iruj. One more time. ami kabbokbok, leḷọk bwijin kabbokbok. Koṃṃool tata Marshall Islands High School. Ebwe an kallimjek ikkure ko. Ekwe, emaat ikkure, ak al jān ri-jikuuḷ ro nejid. Eḷap ad kaṃṃoolol aolepen jikuuḷ ko raar bōk kuṇaer ilo jota in rainin ñan kaiboojoj iien in ad ippān doon. Im jemoottok ñan jeṃḷọk eo, lukkuun jeṃḷọk eo. Im inaaj ba juon alen kaṃṃoolol koṃ aolep kōn ami kar maroñ kobatok ilo jota in rainin. Kaṃṃoolol ro raar kōpooje iien in bwe en tōprak. Kaṃṃoolol Mājrik Club, iuṃwin tōl eo an First Lady Jinja Kabua. Kōn aer kar ḷōmṇak kōn juon ḷōmṇak eo eṃṃan ñan kōṃṃan Christmas lighting ceremony. Eḷaptata kaṃṃoolol ñan ministry ko jet raar bōk kuṇaer bwe en tōprak iien in. Bar juon special naan in kaṃṃoolol ñan ri-jeḷābar ro jān Wio im PSS im bar eo MEC, kōn aer kar koba maroñ in jipañ doon bwe en ebbōl aolepen light kein im jutak aolepen kein kainiklōk kein. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan likao ro raar kajutaki men kein. Koṃṃool kōn ami kate koṃ. Ekwe, emaat jabdewōt jān ijin, koṃṃool tata, bar juon alen jouj im jab ikkure kōn light kaṇe, jouj im kōjparoki. Kwōmaroñ pija iturier ak jab jibwi, jab tūṃwi. Jouj ilo kautiej. Ekwe, emaat jān ijin. Good night, ladies and gentlemen. To all a good night. Koṃṃool tata. doing? Good, how are you? I saw you working hard today. Juon kōjjeḷā, juon ajri etan in Kaku ej bōktok jinen, jinen Kaku, ajri in jouj im claim e kōn ṃaan. Merry Christmas. In kaduñe jekab, blue and gold. Yeah, really. Im bar juon kōjjeḷā ñan ajri eo etan in Merry Christmas. Merry Christmas. Ajri eo etan in Nunu, ṃaṃa ej ba ej kōttar ilo iuṃwin tāān eo. Iuṃwin tāān in ṃōñā. Ajri eo etan in Nunu, ṃaṃa ej kōttar ilo iuṃwin tāān eo.